Assalomu alaykum, muhtaram azizlar. Assalomu alaykum, muhtaram tomoshabin. Bugungi mashg'ulotimiz Abdulla Qodiriy, uning hayoti, uning ijodining ayrim sahifalari xususida bo'ladi. Abdulla Qodiriy o'zbek adabiyoti, xususan, 20-asr o'zbek nasrining eng ulkan namoyandalaridan biri. Zotan, bu siymoni eslagan payti biz birinchi navbatda uning o'zbek adabiyotida birinchi bo'lib roman yozganligini eslaymiz. Holbuki, bu ijodkor o'sha eski madrasalarda o'qidi, rus tuzem maktabida o'qidi, Moskvaga borib ilmini, ta'limini, bilimini oshirib keldi. Abdulla Qodiriy talant egasi edi. Qodiriy tomonidan yozilgan dastlab bir necha she'rlari bor. «Millatimga bir qaror», «Ahvolimiz», «To'y». Mana shu ma'rifatchilik yo'lida yozilgan she'rlarda Abdulla Qodiriyning iste'dodining ayrim qirralari namoyon bo'ldi. Va ayni damda Qodiriy o'sha «Baxtsiz kuyov» degan bir drama yozdi. Bu dramani Abdulla Qodiriyning o'zi aytadi, boshqa millatlardagi, boshqa xalqlardagi sahna asarlariga havasim orqasida o'sha o'zimizda bo'lib turgan ijtimoiy, maishiy hayotdagi bir illatlarni fosh etish uchun bu asarni yozdim va uni noshir sifatida o'zim nashr qildim, deydi. Abdulla Qodiriy qaysidir ma'noda shoir, Abdulla Qodiriy qaysidir ma'noda dramaturg, Abdulla Qodiriy albatta maqolalar yozdi. Adabiy maqolalar, ilmiy maqolalar, ijtimoiy maqolalar va bu maqolalarning nomini bizni adabiyotshunoslik ilmida jamiyat bilan bog'langan, jamiyatda illatlarni fosh etgan tushunchaning nomini feleton deydi. 1926-yilda Abdulla Qodiriy «Feletonlar qiroli» degan nom olgan. Feletonlar qiroli. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, men yana bir marta aytishim mumkin. Qodiriy hazratlari 1994-yil 10-aprelda Toshkentda tavallud topgan. Ta'lim tahsildan keyin o'sha ijod maydoniga dastlab o'sha hozir men aytgandek adabiy maqolalar, ijtimoiy maqolalar yozish bilan kirib kelgan. Va eng muhimi, 20-yillarda tashkil bo'lgan «Mushtum» jurnalining asoschilaridan biri sifatida Abdulla Qodiriyning butun hajviy asarlari, satirik asarlari mana shu jurnalda e'lon qilindi va ayni damda «Ishtirokuyun», «Turkiston», «Mushtum», bir qator gazeta va jurnallarda faoliyat olib bordi, ishladi va ijodining eng asosiy nuqtalaridan biri, tabiiyki, 1920-yillarda yozgan «O'tgan kunlar» romani. «O'tgan kunlar» romani nashr bo'lgandan keyin oradan 5-6 yil o'tgandan keyin «Mehrobdan chayon» degan romani bosildi. 1935-yilda o'sha sho'ro davridagi kollektivlashtirish, jamoalashish davri xususida «Obid ketmon» degan bir qissani yozdi. Mana shunday ulkan-ulkan asarlar va ayni damda kichik hajmdagi hikoyalari bor. Abdulla Qodiriyning dastlabki yozgan hikoyasining nomi «Juvonboz» edi. Jadidlar tomonidan qo'yilgan g'oyalarni ifoda etadigan, ya'ni bekorchilikdan kelib chiqadigan bir dunyo ijtimoiy, maishiy mashmashalarni tanqidiy yo'sinda muhokama qilgan edi. Undan keyin Abdulla Qodiriy «Uloqda» degan hikoya yozdi, «Jinlar bazmi» degan hikoya yozdi, «Otam va bolshevik» degan mana shu tipdagi hikoyalarida Abdulla Qodiriyning nosir ekanligi, qalamga ega bo'lgan, iste'dodga ega bo'lgan bir inson ekanligi namoyon bo'ladi. Abdulla Qodiriy asarlari bilan hayotini bevosita men yonma-yon gapirishni istar edim. Zotan sho'ro zamonida Abdulla Qodiriyga o'xshagan millatparvarlar, vatanparvarlar erkin nafas olishni imkonini topa olmadi. U tuzum erkin nafas olishga qo'ymadi. Ijod erkinligi degan tushuncha bor. Abdulla Qodiriy o'z vaqtida ijod erkinligi nima ekanligini bilgani yo'q. Shuning uchun u asarlarni, yozgan asarlarini kosa tagida nimkosa shaklda yozishga majbur bo'ldi. Abdulla Qodiriyning «Kalvak Mahzumning xotira daftaridan» degan bir hajviy asari bor. Bu 24, 25, 26-yillar oralig'ida «Mushtum» jurnalida bosilib turgan. Buni tahlil qilganlar, talqin qilganlar Kalvak Mahzumni ustidan Abdulla Qodiriy kulgan degan bir gaplarni aytishadi. Vaholanki, Kalvak Mahzum vositasida Abdulla Qodiriy o'zining dardlarini, jamiyatga bo'lgan munosabatlarini namoyon etishga harakat qildi. Kalvak Mahzum bir kuni Chorsudagi kutubxonaga boradi. Eshigiga qiroatxona deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Qiroatxonada hoynahoy Qur'on tilovat qilinadur deb kalishini eshikni oldiga yechib, ichkariga kiradi. Ichkariga kirib qarasa, bahaybat, bahaybat suratlar. U tabiiyki, u o'sha sho'ro tuzumiga g'oyaviy, mafkuraviy fikrlarni bergan Karl Marks, Fridrix Engels, Leninlarning rasmlari bo'ladi. Qarasa, kutubxona, kutubxonani burchagida Mahkam qori, yonida bir qizcha. Kalvak Mahzumning xayollari har tomonga ketib qoladi va u kutubxonadan juda o'zi yaxshi ko'radigan diniy kitoblarni so'raydi. Taassufki, u kutubxonadan bunday kitoblarni topa olmaydi va qaytib tashqariga chiqsa, eshikni oldida oyog'idan yechib ketgan kalishini o'g'irlab ketishgan bo'ladi. Mana sizga jamiyatning eng oddiy bir nuqtasidagi Kalvak Mahzum orqali Abdulla Qodiriy aytmoqchi bo'lgan jamiyatning ahvoli. Yoki kechasi Kalvak Mahzumning eshigi taqillaydi, keladi, bitta kishiga janoza o'qish kerak bo'ladi. Borib turib tunda Abdulla Qodiriy janoza o'qiydi. Qarang, diniy jihatdan o'sha erkinlik bo'lmagan jamiyat, buyog'i sekin asta sho'ralashayotgan, qizillashayotgan jamiyat va bu vosita bilan Abdulla Qodiriy o'zining tushunchalarini, o'zining qarashlarini bayon etib berdi. Abdulla Qodiriyning qarashlarida, yozgan asarlari negizida o'sha millatparvarlik degan, ma'rifatparvarlik degan tushunchalar, g'oyalar birinchi o'rinda turadi. Zero biz jadid nasri deganda, jadid adabiyoti deganda Cho'lpon, Behbudiy, Abdurauf Fitrat, shu toifadagi ulkan alloma jadidlarni yonida shubhasiz Abdulla Qodiriyni qo'yamiz. Uning qarashlari, uning tushunchalari barchasi jadidona edi. Jadidona kayfiyatli bir inson edi. Jamiyatni yangilash kerak, jamiyatni isloh qilish kerak, bizni millatni isloh qilish kerak, bizni xalqimizning tafakkurini, tushunchalarini yuksaltirishimiz kerak degan bir fikr barcha jadid, jumladan Abdulla Qodiriyning ham fikrini asos negizini tashkil qilar edi. Jadid adabiyoti degan bir jarayon 19-asrda oxiri, 20-asrda boshlarida bu Turkistondagi bu harakat, bu ijtimoiy harakat, siyosiy harakat, adabiy harakat, ma'rifiy bir harakat edi. Jadid maktablari bor edi. Jadid nasri, jadid she'riyati, jadid dramalari maydonga, jadid teatri maydonga keldi. Jadid degani bu yangi degani. Abdulla Qodiriy o'sha usuli jadid maktablarini tashkil etgan o'zining safdoshlari Abdulla Avloniylar bilan, Munavvar Qorilar bilan, Abdurauf Fitratlar bilan, Cho'lponlar bilan baqamti bu jamiyat uchun, bu mamlakat uchun xizmat qildi. Va men har doim ta'kidlaydigan bitta hodisa bor, o'sha Turkiston muxtoriyati. 1918-yilda bor yo'g'i 72 kun yashagan Turkiston muxtoriyati. Mana shu jadidlar, jumladan Abdulla Qodiriy bu davrda maydonga kelgan bu yangi Turkiston muxtoriyatiga juda mamnuniyat bilan, juda xursandchilik bilan qarshi oldi va bir hikoyasida, hikoyasining qahramoni o'sha mamlakatdagi ijtimoiy, siyosiy tuzum o'zgarganligi munosabati bilan o'sha xursand bo'lganidan yuragi yonib o'lib qolgan bir jarayonlar bor. Abdulla Qodiriyning iste'dodi, Abdulla Qodiriyning qalami bu sho'ra zamoniga sig'mas edi. 1926-yilda yozgan, «Mushtum» jurnalida bosilgan bu «Yig'indi gaplar» degan yozgan maqolasi uchun Abdulla Qodiriy hibsga olinadi. 1926-yil martidan iyuniga qadar bir necha oy davomida hibsda saqlanadi va o'shanda hibsdan ozod bo'lish uchun maxsus nutq yozadi. Men, deydi, shunday bir insonman, agar haqiqatni oldida haqiqatdan men bir gunoh, men bir ayb qilgan bo'lsam, meni boshim ketadigan bo'lsa, voh deydigan yigit emasman, deydi. Abdulla Qodiriy ijodida o'sha haqiqat konsepsiyasi, haqiqat degan tushuncha birinchi o'rinda turadi. Tabiiyki, o'sha hibsdan keyin Abdulla Qodiriyning jamiyatdan, atrof muhitdagi odamlardan ko'ngli qoladi. Chunki Abdulla Qodiriy dushmanni boshqa joydan izlamaydi. Abdulla Qodiriy dushmanni o'zining atrofidagi qo'shtirnoq ichidagi do'stlari orasidan izlaydi. Abdulla Qodiriy o'sha «Yig'indi gaplar» maqolasi munosabati bilan shu tufayli hibsga olingandan keyin ijtimoiy hayotga juda ham faol aralashmaydi. Ora-orada o'sha yig'inlarga boradi, ora-orada safarlarga boradi. Tataristonga safarga borganini men bilaman. Va buni qarangki, bu jamiyat, shura tuzumi Abdulla Qodiriy toifasidagi millatning oydinlarini, millatning o'ziga xos mustaqil fikrga ega bo'lgan ziyolilarini sog' qo'ymaydi. 1937-yil 31-dekabr kuni Abdulla Qodiriy o'z hovlisidan qayta hibsga olinadi. Va buni qarangki, oradan bir necha oy o'tgandan keyin 1938-yil 4-oktyabr kuni otib o'ldiriladi. Men mulohaza qilaman, Qodiriy o'zidan go'zal asarlar qoldirdi. Bu millat adabiyotiga o'zining ulkan bir hissasini qo'shdi. Va uning yoshi bor yo'g'i 44 yoshda edi. 44 yoshda bu olamni tark etgan, 44 yoshida adabiyot xazinasida o'ziga xos ulushi bilan o'ringa ega bo'lgan adibni biz bugun eslaymiz. Bu insonning yozgan asarlarini o'qiymiz, ruhiga duo qilamiz. Abdulla Qodiriy asarlari bugun o'qilmoqda, adabiyotshunos olimlar tomonidan o'rganilmoqda. Abdulla Qodiriyning farzandlari Habibulla Qodiriy "Otam haqida" degan go'zal bir kitob yozdi va bu kitobi qayta-qayta nashr etildi. Men bu kitobini yaxshi ko'rishimga sabab Abdulla Qodiriy bilan yonma-yon yurgan o'g'ilning otasining tabiati, xarakteri, xususiyatlari haqida fikrlar, mulohazalar, xotiralar bunda jamlangan. Ikkinchi tarafdan Abdulla Qodiriyning ish faoliyati, u qanday ishlagan, u qachon ishlagan, o'tgan kunlarni, Mehrobdan Chayonni yoki Obid Ketmonni aytadiki, otda o'zining to'rvalariga ozuqalarni solib, Toshkent atrofidagi o'sha dehqonlarning orasida yurar edi deydi Abdulla Qodiriyni. Abdulla Qodiriydagi mana shu mehnatga bo'lgan munosabat. Qodiriy faqat qalami orqasidan tirikchilik ko'rmagan. U bog'bon edi, dehqon edi. Muhtasham bir bog'i, muhtasham bir o'sha dehqonchiligi, shuni orqasidan keladigan daromadlar bilan Abdulla Qodiriy tirikchilik qildi. Hali aytganimdek, Abdulla Qodiriy ijodini o'rganish tufayli bizda qodiriyshunoslik degan bir ilm paydo bo'ldi. Bu qodiriyshunoslik Abdulla Qodiriyning o'sha 20-yillarda hali tirik bo'lgan zamonda u haqda yozilgan maqolalar, u haqda yozilgan kitoblar bilan boshlanadi. Yoki o'sha 30-yillarda Sottiq Husayn tomonidan "O'tgan kunlar" degan bir maxsus ilmiy, tanqidiy bir risola yozilgan. Keyinchalik 30-yillarda o'rtalariga kelib Oybek tomonidan "Abdulla Qodiriyning ijodiy yo'li" degan asar yozilgan. Ya'ni millat ziyolilari qatl etilganidan keyin 1938-yildan to 50-yillarning o'rtalariga qadar Abdulla Qodiriy va uning avlodi, u mansub bo'lgan adabiy avlod yaxshi ma'noda, ijobiy ma'noda adabiyot tarixida tilga olinmagan, xalq dushmani sifatida tilga olingan, millatchi sifatida tilga olingan. Bu yangi jamiyatning dushmani, zarar kunandasi, gunohkori, aybdori sifatida tilga olingan. Vaholanki biz o'sha jadidlar tarixini o'qib, o'rganib, asarlarini o'qib, o'rganib, bu inson millatparvar ekanligini, vatanparvar ekanligini, islohotparvar ekanligini ko'rib turibmiz, bilib turibmiz. O'zbek millati tarixidagi yaqin bir o'tmishni, uzoq bir o'tmishni bilish uchun, albatta, Abdulla Qodiriyning "O'tgan kunlar", "Mehrobdan Chayon", "Obid Ketmon" kabi muhtasham asarlarini va ayni damda uning hikoyalarini, uning adabiy, ijtimoiy maqolalarini, hajviy asarlarini, albatta, o'qishimiz kerak. O'qish orqali ma'naviyatimizni yuksaltiramiz, o'zimizning dunyoqarashimizni kengaytiramiz. Ayni damda Abdulla Qodiriy qalamidan tomgan go'zal so'zning, sehrli so'zning ta'sirini his etamiz.